Naimbaga rabi amin kakabsat. At to'y manan kakabsat yun ni Pastor Joey para iti daytoy a panagdebosyon ken panagkararag. Lim na dak iti basul, jay nadawala tao, nairemremak idi ajak makalungaw, ngem ti apo ti tao, nangagnati pukaw, manipudi jay nanong binagkat pinagkatnag, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag. Ited ko amin na puso, nagserbikan kwa na, agbiagak anaragsak, kantak ti dayaw na, ti dakkel nga ayat na, ited ko't kasayatan, kan kantaken na ayat panagserbi, binagkat na, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag. Napagad akararwa awagam ni Jesus, tapno bagkaten naka manipujay alon, tisod apo ti tao daluyon nagtulnog, isut mangisalakan ken manubot, binagkatnag, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag, intag ay ni Jesus na ayat binagkatnag. Kakabsat, ituloy tayo ti debosyon tayo. Babaen iti panangkita tayo. No kasano ti panangayat ni Jesus kada tayo. No kasano nga adda akanayon ang nakasagana ang mga law kada tayo. Basaan tayo man ti leksyon. Manipod iti Ebanghelyo kas insurat ni San Matthew, Kapitulo 14, versikulo 22 agingga iti 32. Kasto iti mabasa tayo. Bayat iti panang pagawid ni Jesus kay iti tattao, pinalugan na mo dagita dalan iti bangka ket pinaunana ida abumalaso iti danaw. Iti napagawid na nagiti tattao si mangat nga isiso iti maysa aturod tapnog kararag. Idi rom mabiin may maysa ni Jesus sajay. Iti day tamet lang nga oras nakaadayon ti bangka iti igid ti danaw. Ket mayalo-allo nagsipod ta subsubaen ti angin. Iti parbangon nagna ni Jesus ti rabaw ti danom, anapan iti yanda. Nagbuteng na kita dalan, idi makita da, ni Jesus ang magmagna iti rabaw ti danom. Al-alya inikis da, gapu iti buteng da. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, di kayag buteng, siyak ni Jesus, di kayag danag. Apo kinuna ni Pedro, no agpaiso asika, ayabanak man ditayan mo ang magnay ti rabaw ti danom. Umay ka kinuna ni Jesus.
Dimsa agarot ni Pedro iti bangka ket nagnay ti tanom ang mapan ka ni Jesus. Ngem nagbuteng iti madlaw na ti angin. Ket idin lumneden inikis na apo isalakanak. Ginawat dagos ni Jesus ti ima ni Pedro ket ginuyod na sana kinuna. Nagbasit ket ti pamatimon apay ang nagdudwa ka. Limugan at daadway ti bangka ket nagtalnan ti angin. Dagiti aday ti bangka nagdaydayda ken Jesus. Pudno sikat ti anak ti Dios kinunada. Ni Jesus nagnay ti rabaw ti danom ken pinagtalnana ti bagyo. Binagkat na, inalaw na, iniyaon na ni Pedro manipod iti panakalmas. Dagiti kitaan tayo. Iti daytoy rami. Muna, kalpasan iti agmalem a ministry ni Jesus. Inbaon na dagiti adalan nga umunadan ang mapan iti balasiw. Mapanda iti balasiw. Ket ni Jesus simang ati jaturod tapno na panagkararak. Saan na pulos ang malipatan ti maki sarita iti ama. Kabayatan nga karkararag ni Jesus, kabayatan na makisarsarita ni Jesus iti nailangitan nga ama. Dagiti adalan ang nakaadayon ijay igit ti danaw. Addan iti tenga iti danaw. Agpagpagad ti biyagda apay. Subsubaen dati na pigsa nga angin. At da bagyo ijay tenga ti danaw. Mayalo-alon ti bangkada. Mabalin dandanin pa'y lumned ti bangkada. Manipod rabiyaking ka ti parbangon kas dahil ti napadasan da. Mabalin na palalo unay ti buteng da. Mabalin nga adda kadakwada kas lang na awananen ti namnama. Ang makalasa da pa'y ti dayta abagyo. Namitip ti pumarbangon. Iti kanito nga tuding iti Dios ni Jesus nagpakita kadakwada nagna iti rabaw ti danom pinagtalna na ti bagyo pinagtalna na ti daluyon. Makita tayo dito'y kakabsat ni Jesus iso ti Dios iti sangkaparswaan at daan iso na ti turay uray iti bagyo, uray iti daluyon. Ni Jesus, Dios, di sa kaparswaan, kabailan na ti magna, uray iti rabaw ti danom. Idi, ang nakita dagiti adalan ni Jesus sa magmagna iti rabaw ti danom, nagbuting da, alalya kunada. Awan pa'y pulos tinadamag da na wanda ka nakita da asabali ang nakabalin ang nagna itirabaw ti danom a tao. Gapuna na palaluon na iti buteng da. Ngamidi ang nadlaw ni Jesus ang napalalo ti buteng da ito'y nga adalan. Kinuna na, san kaya nga buteng? Siyak ni Jesus, siyak na ito'y. Ni Pedro kinuna na, tupudno si kaday taapo, bilin naman mga rod, ang mabaling kumanti magnay tirabaw ti danom. Kinuna ni Jesus, umay ka Pedro. Pinahadas ni Pedro tinagnay tirabaw ti danom, kat nabailan na. Kakabsat, no kadwa tayo ni Jesus, makbailan tayo nga aramiden dagiti amin anaimbag. Anya ti kunan ni San Pablo, kabailak nga aramiden ti amin. Babaen ka ni Jesus, iso mang papabilag kanya. With Christ, nothing is impossible. We can do everything that's good because of Him.
babaan ka na. Babaan itutulong na. Babaan ti parabor na. Nagnangarod ni Pedro itirbaw ti danom. Idin, kan enjoyin natin magmag na tirabaw ti danom. Pagamuan adda imay adak kaladaluyon. Dahil mata na nakakonsentrate kan Jesus. Bigla nga inbaling na inkita na ti dayjay umandani adaluyon. Pagamuan limned. Inot alimned. Sakbay limned. Uno na lapunos isuna iti danom. Nagpukaw ka ni Jesus. Jesus alawan nak. Apo tulungan nak. Pagamuan adda ni Jesus sa sangwanan na inalaw na. Binagkat na. Inyaon na. Manipod iti danom. Manipod iti panakalmas. Ijay danom. Kakabsat. Nagidaduma kada tayo, no? Saan man nga amin tayo. Adda, dagiti daluyon. Adda, dagiti bagyo. Adda, dagiti danom. Ang mga alunon kada tayo. Apakalkalmasan tayo. Lumlumnadan tayo. Mabalinday nga may isa dito sakit. Parikot iti biyag, parikot iti finansya, parikot iti trabaho, iglesia, kanda dumapay. Kat dagitoy, dagiti mangpadas amang lapunos kada tayo, manglemes kada tayo. Ngam kas iti inaramid ni Pedro, nagpukaw ka ni Jesus. Alawan nak, tulungan nak, iyaon nak. Umasidag tayo ka ni Jesus, agpukaw tayo kan kwa na. Umawag tayo kan kwa na. Ikamang tayo, nagiti amin, apariko tayo kan kwa na. Kat sigurado kan kakabsat. Agsipod na sika, kat ay ayatan ni Jesus. Agsipod na sika, kat ay ayatan ti Dios. Kas kan Pedro, iganan na ta imam, iyaon na ka, bagkata na ka, itag na ay na ka. Umawag ka kenkwana. Umawag ka kenkwana. Kat gaputay ayatan na ka, bagkata na ka, itag na ay na ka. When itag ay na ka. Kararag tayo. Anya na nagpinta sa panutan o Diyos. Nga iti nga dagiti bagyo, iti biyag. Iti nga iti dakla daluyon, amang padas, amang lapunos kada kami, manglemes kada kami. Nulakit awagan mi tinagan mo. Nulakit umawag kami kan ka. Adda ka, iti sangwanan mi. Iyaw awat mo ti imam, kat kung kunam kada kami. Igamam ti imak, tapno itag ay ka. Umay kabagkatan ka. Isalakan ka. Iaon ka. Alawan ka. Anya na nagpintas so apo. Nagpintas sa kari. Nagpintas. Apa nang ipakita ti ayat. Kasta ka di nga ron taramatem, aramidem, kadito yung kakabsat wapo. Isuda kadwak ti da ito panagdebosyon ni tata. Iaon mo ida. Bagkatam ida. Itag-ay mo ida. Salwadam agasam para buram ida. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Ti mo minsay pa'y kakabsat at to'y ti kabsat yun ni Pastor Joey.
ti Dios na asik ka na ayat, ti Diyos, kahit na, abendisyonan na ka. Ti parabor ayat kan pamendisyon ti Dios, madda kumarod kan kaita. Amen. Amen. No, kayat yu, ti mangibingay, ti sagot, panagyaman, iti Dios, babayan iti Gcash kan bang accounts at to'y dagiti accounts sa Inax United Methodist Church kakabsat, mabalin nyo nga i-transfer wano i-deposit na gito'y kadagito'y nga accounts. Kat sigurado ka na kayo, ang maaramat amin na gito'y agpaay ti panakay daydayaw kan panakay waragawag tinagan ti Dios. Naimbag arabi amin kakabsat. Bye-bye!